Hello, welcome back to my channel. Apni khan sob ke good morning janai di ase. Aru aji bi moi khan pani ulta kuribole jai ase. Mas dhoribole na. Aru aji bi kiman kiman ulaile bi apni khan ke dikhai dibole ase. Etu para morom para video tu skip nakuribi. Last tak sai dibi de. Skip kurise koile kina pani ulta kuri ase, kina mas khan uthai ase na, etu najanibo na. Aru notun kunba sai ase koile morom para subscribe kuri dibi de. Cho. Sai thakibi. Chalo, chalo, aibi, aibi. Guys, ita tak puncha nai, half te jai ase. Sabi party khan bi duhan ahi ase. Ita thakibi ami nodi punchi ki nai, apni khan ke dikhai dibo dei. Dikhai dibo. Guys, moikhan jabole thaka tu na. Etu ase de. Hey. Tate jabole ase. Aru rasta tu sabi to. Bishi dur jabole ase. Aji la video tu bishi bhal hobole ase de, guys. Sai thakibi. Hey. Party khan tu duhan jai ase. Hey, party khan tu duhan jai ase sabi. Aru ekjon tu age jai ase. Guys, rasta tu sabi. Rasta. Bishi rong khan ase usor toh. Guys, jaga toh ahikena buhishe. Etu jaga ase de, sabi. Pani ephal jai thaka toh ephal pathabole ase, etia moikhan na. Hey, sabi toh. Ephal jabole dibole ase. Aro moikhan parle bi naparle bi, moikhan aha tu yate ahikena ase. Aro dusra jaga te najabo. Yate para sabi toh. Etu pani pura suka kuri dise koile, yate mas bishi thakibole bi chance ase na. Sabi. Pani jabole di ase. Hey. Etu suka kuri dibole na. Sabi. Ena kam kuri ase moikhan tu. Guys, sabi to pani tu free pra ahi ase. Free pra ahi ase etia tu. Hey, sabi. Guys, etia tarpal lagabole ase, sai thakibi. Guys, sabi suka kuri dise. Ephal jai ase sabi. Age te ephal tu suka thakise. Sabi, ephal jai thakise to. Aro suka kuri dise. Suka kuri dibole tu naparo. Etia tu bisaribole lage na. Kusum le duita jagat lagai ase, aro ekta tu tate ase, aro ekta yate lagabole ase. Etia mas sabole ase, sabi de. Aise na nai, ekbar check kuri sabole lage na. Sabi, mas bi bishi ase. Wow. Masti, masti. Wah, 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 sabi. Hey. Sabi. Guys, tate snake fish ase koise. Last te kiman paise apni khan ke dikhabole ase. 1 kg, 2 kg tu paise. Sabi, tai la rasta khuli dise koile, phat phat ahi jabo takhan bi na. Guys, etia baka khabole na. Sapa kuribole jai ase. Etu sapa kuri ase. Guys, moi tu bhat khai loise. Aro etu khan sabi, etu khan khai ase. Ei. Pura bhat khai ase. Aro etia tu direct jabole ase. Sabi iman paise de, hey. 2 kg tu ulabo. 2 kg tu aram para ulabole ase etu tu. Hey. Chutu chutu khan ase de. Ya, sabi tarpal tu na laga dise de. Hey, sabi. Ena laga dise, sabi apni khan bi na. Hey. Tarpal tu lamba ase. Guys, aji ba tu sabi de. Hey. Sabi aji ba tu iman paise. 3 kg ulabo, 3 kg. 3 kg nisina ase. Guys, etia tu jai ase de. Sabi. Hey. Aro ekjon tu birai ase. Guys, to kiman din ma moikhan la video sai dise. Sob manu ke thanks janai di ase. Aro next video te log kuribo de. Bye bye.